Mipa khat hin achanu koma hitin aseiye. Tun nathemjilna a graduate nahitan, hiche car hi nang dia kana choh ahi, kum ijat ham khat vang luisa ahitai, ahinlah nangma kapeh masang in car kijohna muna pui inlang gajoh in, chuteng ijat nahin peh ngapchat uvem, hin vetan atin. Nungahnu jong apa sei bang chun abol tan ahi. Nungahnu chu apa kom ahung kile kit in aseitai. Gari hi mit a vet din jong alui behseh jeh in euro 1000 bou eipe ngapcha uve atitai. Apan adonbut in, joh nai dan lang gari kimangsa ho kijohna muna khun gavetsah kit tan ati. Nungahnu jong achen hiche muna kon chun ahung kile kit in apa koma aseitai. Amaho hin euro 100 seh seh eipe nom uve, ajeh chu hiche car hi lui mong mong ahitan, hoitah a kisuhsel a semphat a lhaisah kitna dinga hi sum le pai tampi jong lut ding ahi, atiuve, atin ahi. Hitichun mipa jong chun achanu chu car lampang hethem mong mong ho lah a ajao a, hiche a car chu avetsah dingin athumop tan ahi. Hitichun nungahnu jong hiche a car chu car lampang hethem mong mong ho koma chun ahin puiyin avetsah tan ahi. Chuin apa koma ahung kile kit in aseitai. Hiche muna chun mi abangin million 1 cheng ape ngapcha uve, ajeh chu hiche car tobang hi kimoh mu lou ahin, thil lui ahitah jeh in tulai car ho sanga ahoina tampi anei e, tin aseitan ahi. Hichun apan adonbut in hitin aseiye, nahinkhoa kahetsah nom chu ven, naumna ding muna naum lou tengle imacha panna ahilouleh manna nanei lou ding ahi. Min nachoisang lou a napachat lou teng lungphamo hih in, lungneo jeng hih in, ajeh chu naumna lou ding muna naum jeh ahi. Naphatna, nahoina, nachihna, nathepna, namantamna kimudoh louna mun hoa naum lou ding ahi. Namantam dan nakihet angai e, tin availhah tan ahi. Hibanga chu eiho jong imantamna, ikimudoh louna, kihetdoh louna mun hoa ium lou ding thilpha ahi.